Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh-haa! Ya, tabi menyadi Oha selamat begulai baru kitai ba program Serang Jerita Tuai kitai. Ba tusun ke 11, Ensera Bujang Lang enggau Benang Mas tu menyadi ke ujung ke agi. Nya alai ku nyambung ba genteran ke udah ke sehari nya, ku ninggal kita ba tusun ke 10 ba senentang tudah Benang Mas ke nangi deh enda ngelala tudah Bujang Lang meh nya menyadi seduai ke ba Lubang Batu. Nya alai tudah Benang Mas lalu bejaku enggau tudah Bujang Lang. Aku enda ngelala dik. Sapa dik? Pia ku tudah Benang Mas nanya iya. Enti ulih anjung pulai aku. Dini enu menua aku. Pia ku tudah nya tadi ke bejaku laban iya enda nemu utai menyadi enda ingat ke utai. Iya bekeni ke ku ke nganjung di pulai malam hari tu wai. Aku tu Bujang Lang aku. Enggai nyadi aku nganjung di malam hari tu. Pia ku tudah Bujang Lang. Lama Benang Mas nukung duduk menyadi. Iya nguji ngingat ke utai. Diperati perati ke lelaki nya. Tang meh nya meh pengingat iya enda ulih. Enda ulih ngelala Bujang Lang. Meda indu nya ke udah ngeleda, udah bejaku enggau iya. Dia tudah Bujang Lang menyadi lalu nyuaka indu nya ai deh te timbun ke ngena daun ai tadi lalu suak agi tudah Benang Mas. Enggai Benang Mas ngambi nya menyadi laban iya nangi. Meda Benang Mas enggai ngambi ai nya tadi, nya tudah Bujang Lang engkah ba tisi. Enda ngawa dik enggai ngambi ai ke dambi aku nya. Tang peda tubuh adik. Tubuh adik balat rajai dipeda adik. Nya alai anang enggai ngirup ai nya. Kebuah adik ke dalam batu tu laban debai aku kitu ke. Pedis di merinsa. Nya alai ku ngidup ke di. Pia dek ku tudah Bujang Lang nyadi madah agai tudah Benang Mas. Benang Mas nadai bemunyi. Iya menda lama udah nya menyadi. Tudah Benang Mas ke duduk nukung nya. Denya iya nguji ngangkat ke tubuh diri empu. Dasai asai-asai ke iya ngangkat ke diri empu menyadi. Nya baru iya nemu diri empu amat segi bisi asai-asai pedis isi. Nama alai aku pedis isi beketu lalu nama ga kebuah aku ditu? Pia deh ku iya menyadi bejaku begadai tang ulih didinga tudah Bujang Lang. Menyadi kebuah di ditu menyadi laban di labuh ari bukit tu. Maya di kelabuh ari bukit tu, nya meh aku ngambi ni laban aku meda di pedis amat merinsa amat. Pia ke tudah Bujang Lang. Malik deh tudah Benang Mas ngagai iya. Iya sapa di dah? Ari ni di dah? Nya meh tudah Bujang Lang menyadi lalu bejaku enggau iya. Munyi ku dipadah ka aku menyadi aku Bujang Lang lalu penatai aku endang segi ari langit nyin. Enda aku ngayah ke di menyadi. Nadai aku ngayah ke di. Kati di datai ari langit? Nama kebuah di datai ari langit? Ari ni penatai aku dah. Dini menua aku. Baka ni ku di langit din di ulih meda aku. Pia da ku tudah Benang Mas menyadi kasih amat. Nyau. Laban iya enda nemu semua pekara ke udah nyadi. Nya tudah Bujang Lang mega pedis amat ka madah ke semua utai. Nadai ngawa. Enti dia agi lelak ti dia agi pedis isi. Ditinduk dulu. Gali dulu. Pegila baru aku ngemai di ngelawa rumah panjai menua mensia. Pia ku tudah Bujang Lang menyadi madah agai Benang Mas. Ninga jaku tudah Bujang Lang ke munyi nya, nya tudah Benang Mas duduk baru ba sentang iya ke kedulu ta tadi tadi deh. Udah nya baru iya ngasai-ngasai ke tubuh diri empu nyamai agi duduk nyandih. Pia ku iya dalam ati. Nyadi Bujang Lang menyadi lalu ngidup api api ngambi ke nerang ke nama nya tadi lubang batu nya dia. Lebuh tudah Bujang Lang ngidup ke api menyadi nya tudah Bujang Lang lalu ninga da rimau bala rimau kuning nyu chapuh. Ada negung bala rimau kuning menyadi dinga tudah Bujang Lang. Tekala nya mega Bujang Lang lalu ngangkat kediri empu ngelawa tudah Benang Mas. Udah nya iya nelai Benang Mas. Anak ragak menyadi nya rimau kuning. Rimau nya meh ngibun menua tu lalu menua tu disebut Tuchung Bukit Bendam. Lalu ke ba baruh tua diatu kaki Bukit Bendam. Nya alai dia anak ragak. Pia ke tudah Bujang Lang madah ke iya. Nya meh tudah Benang Mas menyadi mata iya malik kiba kanan perati ke iya semua utai nya dia. Lebuh tudah Bujang Lang menyadi kedua-dua rungguk-rungguk sekira keterimpu keka nyaga tudah Benang Mas ari bala rimau kuning nya kenu ku jerita. Iya endang nadai mengkebut, nadai mengkeretik. Maya nya mega Ilang tudah Bujang Lang menyadi laban iya ke udah bebali nyadi mensia endang udah dipunggung iya. Lalu ba lengan kanan tudah Bujang Lang, kertanchang ke iya perecha ke diberi Benang Mas suba ingat kita menyadi. Benang Mas bisi meri iya perecha, nya kertanchang ke ba sepiak kanan. Lalu dipalik tudah Bujang Lang perecha nya menyadi. Nya perecha tadi lalu dambi tudah Bujang Lang. Udah nya desuak ke ngagai Benang Mas. Menyadi. Uji palik di utai tu. Perati ke di manah-manah. Pia ke tudah Bujang Lang madah agai Benang Mas. Maya nya menyadi Benang Mas kena bemunyi nya tadi lalu merati ke kain nya. Tekala nya Benang Mas enda nyamai asai. Apu menyadi. Nama ku asai kala meda nya. Pia ke tudah Benang Mas bejaku. Nya meh tudah Bujang Lang lalu ngansak semak agi. Enti diasai ke kala meda, uji ambi di menyadi uji pegai. Pia ke tudah Bujang Lang. Lalu dambi tudah Benang Mas tenu ka uhh perecha nya tadi diperati ke iya laban iya ke nenun iya suba da menyadi. Perati perati ke iya. Nyadi tudah Bujang Lang tu endang ngarap amat Benang Mas ulih ngingat ke utai. Tang udah nya menyadi perecha nya lalu de lipat ke Benang Mas lalu suak ke ba tapak jari tudah Bujang Lang baru. Enda ku kala meda tu menyadi enda nemu utai tu. Pia ke tudah Benang Mas ga. Huh. Nya mati tudah Bujang Lang menyadi iya aja menemu. Keni ku tudah Benang Mas nyudah bekenya. Nya alai hari mega nyudah majak tuai malam nyadi sebedau hari ke nyu majak dia da tudah Bujang Lang lalu berunding. Bekeni menti Benang Mas tu pegila meda aku bebali nyadi rimau burak. Pedis amat bekenya. Laban aku malam aja ke ulih bebali beketu. Pia dek runding iya menyadi. Sekumbang iya ke duduk rungguk-rungguk nya tisi tudah Benang Mas. Iya berunding ka patut ke enda iya madah ke siku nya pengidup iya ke nyadi rimau burak ngagai tudah Benang Mas. Berunding iya. Lama iya menyadi nukung duduk kediri empu. Mata tudah Benang Mas kadang-kadang merening iya, kadang-kadang malik bukai. Nya alai, dalam ati tudah Bujang Lang lalu bejaku kediri empu. Enggai ke utai tu majak pedis. Enggai ke utai tu enda besemaya ila. Nyamai ku madah terus terang. Nadai ke penanggul laban aku nemu iya merinsa. Pia ke tudah Bujang Lang menyadi lebuh iya ke meratika api ke udah didupka iya nya. Nyadi bala rimau kuning lama udah nadai didinga munyi. Nya tudah Bujang Lang mega lalu bejaku ngagai Benang Mas. Menyadi ku Benang, dinga utai ke dipadahka aku menyadi. Engka dina nemu enda ngelala sapa adi empu lalu dina ingatka semua utai. Enda mayuh utai dipinta aku ke ingat ke di menyadi jaku aku tu aja ke ingat ke di. Nyadi pekila menyadi ngalih ke mua ke pagi. Enti di meda rimau burak siku. Aa. Anang nangi ke rimau burak nya di menyadi. Titih ke rimau burak nya. Laban semina rimau burak nya aja ulih ngemai di ngagai endur mensia. Anang takut ke rimau burak nya. Pia ku tudah Bujang Lang. Ninga tudah Bujang Lang ke bejaku munyi nya. Nya endu benang lalu nyaut iya. Iya kini di pegila da menyadi. Kini tunga di dah. Nama di enda ulih nguluka aku. Nama deh enda ulih ngemai aku ngagai menua mensia? Menyadi, pedis aku ka madahka utai. Enti dipadahka aku enggai ke enda pechaya. Tu aja aku asuh deh ngingatka. Pegila bisi rimau burak. Nya titihka jelu rimau nya anang nganti aku. Laban aku deka mindah pekila. Jelu rimau nya aja titihka. Anang enggai ninga ke jaku aku. Nya aja jalai diulih ngelawa menua mensia. Pia ku tudah Bujang Lang menyadi bejaku enggau tudah Benang Mas. Nya meh tudah Bujang Lang menyadi sepengudah ke jaku nya. Iya lalu madah ngagai Benang Mas laban iya nemu hari mega majak nyetuai malam nyentuk ke nyuka pagi menyadi. Iya enggai ke dipeda tudah Benang Mas bebali nyadi rimau burak ba dalam lubang batu nya. Nangi ke indu nya nangi a takut ke iya. Nya baru iya madah sebedau iya mupuk ninggal ke lubang batu nya. Menyadi aku mupuk dulu menyadi. Aku ka ngiga utai ke patut. Anang nangi ka aku, aku nitih dudi. Laban bisi rimau burak deka napat ke di pagi pegila. Nya titih ka. Iya bekeni ku di nemu rimau burak bisi. Nemu meh aku menyadi. Laban rimau burak nya ke enggau aku nulung nyaga di. Anang irau ke nya. Anang tak nangi ke rimau burak nya. Pia ke tudah Bujang Lang nyadi. Nya alai sebedau tudah Bujang Lang mupuk, iya nyua ke baru perecha nya ngeba tapa jari tudah uhh Benang Mas. Tu taruh deh menyadi ke kelai ke tanda di ngelala aku. Ngambi ke nyamai aku ngelala di. Pia ke Bujang Lang ngagai Benang Mas. Nya alai mupuk meh Bujang Lang menyadi. Ukai iya mupuk jauh deh. Enda jauh. Semina meh iya ke bediri ba mua lubang batu nya nganti hari ke pagi. Nganti tubuh diri ke betukar bebali nyadi jelu rimau belang burak baru. Nya alai nyu ditetak kitai cherita penyadi dipandak kitai. Makin lama hari mega majak kerebak tawas. Burung mega richah rami. Iya mari ke nyuka tawas dia da tudah Bujang Lang ngasai ke tubuh diri empu mega menyadi. Nyunda nyamai asai sepi iya nyu nyeregu dasai bulu sepi iya. Lama agi tudah Bujang Lang nyundau alah bediri baka mensia menyadi. Lama agi bebali, lama agi bebali. Tubuh iya mega majak tumbuh bulu keburak. Endang ngitah kediri empu ke ka nyadi rimau nya mih menyadi ku reti iya. Nadai mega bangat pengelama udah nya menyadi. Ngeli iya mua iya mega nyudah bebali, tubuh kaki jari iya mega bebali. Nya baru iya lalu apus bebali nyadi rimau burak siku ke besai amat ke endang baka iya ke ngelama tu. Sepengudah ke nyadi rimau nya menyadi, iya lalu nama kediri empu ngagai lubang batu nya nitihka semaya iya ngagai benang mas. Nya alai siang iya endang bebali nyadi rimau, tang ati iya udah nyadi mensia menyadi laban nya udah sumpah danji iya enggau Kumang. Nya alai lebuh iya ke tama dalam lubang batu. Nya meh tudah benang mas menyadi tak tekenyit. Meda rimau burak siku ke tama ngemesai-memesai nya. Nya meh benang mas menyadi tada lalu merejuk tudah benang mas sikar amat ngagai tugu batu sigi ke besai. Ketegal di nya aku kelabuh, ketegal di nya aku kelabuh. Nya tekenyit tudah benang mas menyadi meda rimau burak nya. Nyu nya aja ikingat ke iya laban iya tekenyit sehari nya dah. Lebuh iya kelabuh merurut menyadi ketegal meda rimau nya. Nya tekenyit mega meh iya udah nya. Nya meh mekechit meh tudah benang mas laban iya segi sikar menyadi. Dikira iya rimau nya ka makai iya. Tang lebuh iya ke mekechit ngagai batu nya menyadi, dia deh benang mas lalu ngingatka jaku lelaki siku ke demalam ke begulai enggau iya. Enda ngasuh iya takut ngagai jelu nya. Tang meh menyadi, benang mas bisi utai ke ba punggung iya. Nya meh sulat tanduk nyamuk ke kala diberi ini iya Kumang kelia. Ke ulih munuh jelu, ulih munuh hantu, semua utai bedarah ulih dibunuh ngena nya. Anang dibenang, anang munuh nya Bujang Lang nya. Jari benang mas maya nya menyadi endang chechamang, enda chechamang deka mengkechit ngelawa rimau burak nya. Ah dah. Huh. Nya alai mupuk dulu aku menyadi nganti kitai nyambung ba tusun nangkan ke tu. Mupuk dulu aku. Terima kasih.